Tozza, Rosina, talè che bella sta pizzeria! Vedi che stasera ti faccio fare una pizza speciale, mi raccomando non farò solo Totò, mangiatela tutta e non mi fare fare mala comparsa. Attenzione! La pizzeria Salmalik è raputa! Avvertiamo i signori clienti che abbiamo i funci freschi dell'Africa. Alivi cileni, i funci nei, u spezzi da papà, da tumana voi, volevi una pizza, della Ica, della Ica, ora sta mi fai a dannare, mi stupai una fanta. Sto na fanta. Oh, sa più fina, fina, senza anciovi in mezzo, e che sassina, sina, portassi che voi, mi scii pitia. E sogno ca, sogno ca, ora sta se mi fai un chiaro, non ti stupa fanta, ma ti stupo l'occhio. Oh, io ti Che tu mi siddiai. Ai, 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 'o cuscino nun cuccia cchiù. Ai, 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 io mi voglio maritare. Ai, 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 io nun 'a pozzo tenere cchiù. Io sappi che ti vuoi maritare. E certo, che pazzo schietto. Ma scema e bestia cu te lo fa fare. O dinno lungomare a passeare. Unni ni Giovanni? Che da già ti può ricreare. Ah, di scaffile, da vicino. Uno che si marita non è una meraviglia. A me la vira suocera che proibì la figlia. Su come sti tempi, chi stu non fa più nuddo. Ti dice una volisti e arrivi tu virgondo. Appena era porta, quando si è maritato, i primi 300.000 su da casa che t'ha affittato. Va. A poi ci vuole un gas, l'acqua e magari la luce. Va. E poi con il telefono a cominciano le usci. Va. E a spesa tutti onna ci vuole per mangiare. Va. Per camminare a macchina, uso con c'abbiari. E robe che si sbattono e loro non pigniamo. Va. I soldi già fineno Va. e da fungiano alle famo. Ai, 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 a stare schietto mi siddiai. Ai, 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 'o cuscino non cuccia cchiù. Ai, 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 io mi voglio maritare. Ai, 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 io non posso tenere cchiù. E a moglie dell'andagata su da mica cosa. A meno pigliatilla bella ricca, Casa trovo? che c'ave soldi e case da affittare. Speriamo. Magari che è brutta, rosso sicca. Basta che però sa fangiumare. A secondo come mangiamo? T'accatti una Ferrari, ti fai cattare un yacht e giri tutto il mondo, meglio di ronchi sciotti. Amico tu consiglio, che sogno maritato, io mi buttai calava, io poco ma rubano. Appena era la porta, Che succede? Che succede? eh? e che trovo su una casa che ha comprato 300 minchiate per soldi. A poi ci vuole un gas, Va. l'acqua e magari la luce. Va. E poi con il telefono Va. a cominciano le usci, Va. che spesa tutti i giorni. Beh, dopo io faccio la cura, non mi interessa. Anche il cuore a fare su peso di 8 kg con tutti i scappi. I robe che si sbattono e loro non pigniamo. I soldi già fineno e da fungiano alle pamo. I soldi già fineno. Va, va, va. E da fungiano alle pamo. E anzi ti c'è le tu. Va. Il nome di padri, di madri e di soro, di frati, di nanni, così sia. Nel primo mistero schifoso, Giovanni, Pietro e Paolo, assieme a Turinno, figlio della signora Suppinna, tagliavano onde si spugliava camarera e giocavano a chiappa a chiappa ed erano 5 contro 1. A questo punto chi si deve confessare si può avvicinare alla carita numero 88 9888 prefisso 069. Lì troverete Padre Tamarindo che vi confesserà. A te non sviziare l'acqua benedetta! Oh, B! Padre Cozzola, chi è la prima? La prima concorrente è questa femminazza che viene da Canalicchio. Buongiorno, padre. Accomodati, figliola, fatti il segno della croce. Sì. Da quanto tempo che non ti confessi? Che bello pezzo. Ah, e lo dici così? Ti deve vergognare. Lo Rimanere so. nel peccato è male, figliola. Lo so, Comunque, padre. sentiamo i tuoi peccati. Ma perché piangi? Io sono qui per ascoltare, L'affronto. giudicare, ma soprattutto perdonare. Mi vergogno. Avanti, abbiti, sduaghiti. Mi vergogno. Ma ti vergogni? Se quanto mai la vuoi affrontare prima, figliola? Lo so. Ormai quello che è fatto è fatto. Vediamo. Vuoi che ti aiuto io? Sì, sì, padre. Sei fidanzata? Sì, Oh, ho capito. Allora ti ha baciato il fidanzato. sì, sì. E per questo piangi. Non ci sono state puttusa. Ma non solo questo. Ah, c'è stata qualche altra cosa. Sì, sì. Vediamo. Ti ha toccato le muligiane del latte? Sì, sì. E va bene, è un peccato, ma non piangere. C'è sempre una prima volta. Ma non solo questo. Mi, non dimmi che ti toccavo magari un spadaseggi. Sì, Vergogna, ti devo rimproverare per questo. Ti fai toccare il salappo, gli spadaseggi del tuo fidanzato. Sì. Ma ancora non sei maritata e lo devi frenare. Perché lo sono devi brutta. deviare a queste tentazioni. Va bene. Non piangere, tutto si aggiusterà. Padre, ma non solo questo. Mi, non mi dire che ti ha toccato anche il babà Sì. con il finocchio rizzo del diavolo. Sì, sì, padre. Ma allora sto figlio da agnasciata c'aveva manologni. Troppo logni. Per questo piangi, figlia mia, perché hai capito il male che hai fatto. E dimmi, quando lui ti ha toccato le mulinciane, i spadaseggi, il giardino della vergogna, tu com'eri vestita? No, era nura. E lui? Nudo. Tutta nura? Con stampa fanciulla di fuori? Perché era rosso. Mi, ma allora ci fu un colpo d'ascicata. Sì, sì. Vergogna e piangi, ma lo sai come te le meriti? Te le meriti con il nervo, con la curia, le bastonate. Padre, le devo confessare un'altra cosa. Parla, sciagurata, Mi sono innamorata di lei. di mia. Sì. Ma che dici? È la verità. Dopo che hai fatto la guerra, Sì. ti hai fatto toccare la conocchia, il giardino del peccato e hai visto il citrolo della vita? Sì. Osi dire questa parolaccia? È la verità, lo amo, padre. Ma allora abbiasti gatta intera? Sì. Ti sei sdovacata con tutto scemo? Ma io lo amo. Ma figliola, lo sai che io sono sposato? E con cui? E ormai la mia carne appartiene alla Chiesa e speriamo che non s'ammuffa. E prima che si ammuffa, la voglio io. Ma che dici? Mi vuoi fare perdere il posto? Sì, sì. Io ancora sono un parino nuovo, sono in prova. Non mi interessa, mia, non mi interessa. Ma stai ferma, levati le mani prima che ne virano. E magari che mi virano, ti voglio isare la tonica. Sì, sì, Ma sì. che fai? Isi, misi la tonica? Sì, con tutta la caritta. Ma che fai? Para affamata! Esci, Ma esci. sembra che mi stai sciando la Esci, tonica! Esci, esci, esci. Stai ferma, figliola, io sono un barino! Io sono un avvocato, esci. Non t'abbiare Esci la d'incontro. caritta, succede coraggio. Esci. Non mi scicare i causi! Sì, tu Dai, ti lasciami stare lo stampa fanciulli! Dai, tu tiro, tu tiro. Ferma o t'aggiungo! La mia mano usci. I capelli ti tiro, No, eh? i capelli no, i capelli no, no. E chi hai la parrucca? Sì, sì, ma che dai ora? Cazzo, ma allora non sei una donna, sei un calamaro sei! Sono un calamaro. Migna, magari cai in Ti amo. chiesa! Io Ma ti allora mi amo. viene da presso! Ti amo. Non solo quando facevo il marito, ti muratore, amo. magari ora che faccio parino, ma allora mi devi scappare all'Africa per davvero! Patricozzola! Patricozzola! Ti amo, Saccarota, ti un siete! amo. E ti seccale, vado, mi sta Mi caricando in chiamano collo, con tutto. chiesto che mi sta mendicando! Mi chiamano Chiamate Vattia, No, chiamate! no. Chiamate, chiamate! Ti, ti vatti a chiamare, te lo t'avviso, ma stavolta ti lasso, ma voglio te lo vai, lo vai, sempre ti vengo a trovare, ti vengo, t'acchiappo, ti mozzico, ti mangio, ti rosico, ti racchio, ti... Signor Squagliamiglio, e chi c'era state a mentre bene Dio? Gli altri tempi nostri, eh? Come ci mangia? La verità è come ci mangia? E come si ci mangia? Come ci mangia? A chi su cauro è? Come vi mangia? Vero è? Quando ci mangia e carusiti e come ci mangia magari ranni come vi mangia ci vola raspa quando vi mangia ci vuole sunevo volessi sapere perché mi provocate siete insultanti interessati e perché vanno cani e mi vincite e la ragione qual è e che vi mangio pigne come vi mangia Aia, natura questa ah come vi mangia che ci può fare e come vi mangia io ce ne resta tante e come ci mangia e noi altri andando a Mucamo e quando ci mangia ci vola lima e come ci mangia mi so che agonia e come vi mangia ci vuole un canozzo come vi rassi tu Tutti in do cozzo sbaddo capiti picchi che va truccati tutti insultanti indessati e picchi vannagati e insultati e la ragione qual è? E che vi mangio bignè. Mio scogliamiglio, tempo soi, eh? Da lì è che c'è d'estate. Minchia, cu ci mangia, ci mangia. E noi altri che non mi raspare. Come vi mangia, Eh sì, sì, come ci mangia come tutti. ci mangia, Ci mangia per davvero. come ci mangia, E andando uno che vede queste cose indessate che e fa? quando ci mangia, L'occhio si cominciano a furiare. come Ah, vi che ci guarivo. mangia, Ah, poi non ci vedi più l'occhio. quando vi E che ci tocca una cosa. E dai che come fare una ci nausea. mangia, E succedono cose dinte. e quando ci Disgraziate. mangia, E ancora è niente. E che stai come ci chiamando io? mangia, Ora ci sta mangiando. E dopo che facciamo? mangia, Dai, dai, una carrozza di chita con le jeans, siete zitte, belle, inchiappate, e robo. quando vi E uno che da lì. mangia, Ma, come ci mangia, minchia, ma che e quando come te vi disgraziate, i miei figli, io non l'ho conosciuto. come vi mangia, Minchia, ma intanto che c'è a dire? Ci mangia magari io. Lisce ci mangia magari io. e come vi mangia, E come ne mangia? sempre vi mangia, E sempre ne mangia. e come vi mangia, Come mangia, mangia, basta che c'è la pace. quando vi mangia, E quando ne mangia, con la tutto pare. vi mangia, Io scoglionabbi, io scogliamiglia, uno si nivole. Che magari a lei, eh? Ci mangia, ci mangia. Andando chiama a fare, non vogliamo la cuccia magari non mangia. Che però non mi aspettavo, eh? Che magari mia figlia. Che tutta sono anni, magari io. Stasera non esco, mi sento più moscio, ti amo. Ma sento più rossa, a freve in l'ossa, ti amo. Ma più un letto, ma chiaro puppetto, ti amo. E sotto l'insolo si muove un cannolo, ti amo. Su ciccanna che siamo fuiuti, ama passato ci belli lottati, già mi sento che per chiudi, che mezz'età ci l'avi squadrati, su ciccanna che siamo ficcati, chiusi in già che andranno patati, che mezz'età mi sento contento, il taglio che sa chiama coremmo. Ma sembra 40 anni chiama bamba, ti amo. A testa misura, marciuzza che dura, ti amo. Mi metta su costa, ma che paracosta, ti amo. Mi cerca brioche, non dire che moscia, ti amo. A stasera mi sento affluenza e mi voglio ammuccare a simenza. Io ti voglio con mia vicino, quando chiama così marinino. Ma che bello, che bello, che bello, ogni sera ti incigno l'ombrello. Siamo ancora carichi infuocati e cantiamo, cantiamo patati. Ai, Mariuccia, fammi lo bello zabaglione, lo sai? Senza un ci vuole. Che calore, che calore. Ma che bello che siamo fuiuti, un mangiare in arriva a palati, carne e pesci e volo ucchiuti, ne rinfuzziamo e cantiamo patati. Ai, carina. Mariuccia, metteci l'occhio, ho sapere che... Perché allora manco si chiamate che potremmo fare. Ai, che io me ne siamo mode. Ma che bello, che bello, che bello, ogni sera era pare che ci tira con l'osso, sai? Che tutta tomate, sì. Ogni volta che vai in questo supermarket per accattare la spesa, come se non va mezza giornata, va? E quando pesano ste buste, c'ho le mani chine chine qua. Ora vediamo se posso pigliare la chiave. Vediamo, allora ci chiamo, vediamo se mi sentono. Sarida! Sarida! Ragioniere Lattuga, sua moglie è uscita. Ah, non c'è mia moglie? No, c'è suo figlio, gli nato. Ah, c'è mio figlio però. Sì. E vedremo, ora chiamo a lui. Grazie signore. Prego. Già ci mangia chi sta. Iachino! Iachino! Già come ci sentono bestie. Iachino! E non dico che è un giornata di sua madre st'altro. Ragioniere Lattuga, suo figlio è cuccato da terrazza al sole. E non mi sente sto disgraziato. E chi vuole, è bello stinnicchiato, c'ha la cuffia nell'orecchio e si sta sentendo la musica. Tu disgraziato, e io che ci accattai. Vuole fare? Signora, non ce la può fare un segnale lei? Ya, da stamattina che ti faccio segnali. Io che non mi capisci, lo bestia. Come c'è la testa ci faccio io un segnale a chi sto. Come dice, ragioniere? No, niente, niente. Stavo parlando con me, vedremo se c'è la chiave, la poi io stesso. Grazie comunque, signore. Prego, grazie. Prego. Ma fare esporre queste buste. Vediamo qua non ce l'hai, qua non c'è. Vediamo. Ah, qua, qua, qua c'è, meno male, va. Ah. Ora posso queste cose, c'è chi non da terrazza, e c'è rugno dopo papagni in da testa. Anche che studiare se stai nicchio sole. Minchia, manco tempi trasera, oh. Vediamo con il telefono. Pronto? Chi parla? Cavaliere Moschitta. Ah, cavaliere, carissimo, quale onore, come sta? Bene, bene, mi fa piacere. Come sta mia moglie? Bene. Ora ha nisciuto, no, non c'è a casa qua. Ma che fondo che si ricoglie? Ma quale piacere, cavaliere? Come? Ah, se chiama a mare quest'anno? Certo che ci siamo. Solo che vanno no, non ne pigliamo cabina. E manco il bungalow. Perché mi ho accattato da nicchia di terreno parlando fra di noi. Da così non combattiamo con nudo, va. Sì, sì. E mi ho accattato anche una macchinetta. Ci pigliai il terno? No, cavaliere. Mi hanno arrivati i soldi, quelli dove lavoravo io, arretrati della ditta, no? Dove travagliavo. Prima, eh. E l'abbiamo spenduti, no? Cavaliere, non c'è bisogno che ce lo dico, no? Quando vuole venire, gli ave voglia. Qua non è seguito nulla, vanno, ci può contare. E poi sape, adesso nel terreno ci ho chiantato le roccole, le pipe, i bastaldi, le cipolle, le cavole. Insomma, mi sono avviato nel giardinaggio. E poi alla sera ne ricreiamo, abbiamo il seggio della biscola pazza. Insomma, spaghettate, cozzole, pisce non mancano mai. Come? Ah, un mare com'è? Cavaliere, qua c'è il mare che è una meraviglia. Lei si deve furare, che io mi ho fatto due cose, quello che, che pigliamo le cozzole, no? E su sape quando vaccarelle stiamo cogliendo avanno, che non me le posso manco mangiare noi stessi, va, acceleriamo a tutte le cristiane, che proprio si stanno addobbando queste vaccarelle. Magari a lei poi ci rogno, certo. Cavaliere, comunque mi raccomando, non c'è bisogno che ci dico, ora lei si piglia la pinna e si scrive l'indirizzo. Lava la pinna dopo. Allora, via delle Cozzole 35. Dove c'è il paradiso dell'arancia, lo sa? Di già attraversa. No, chi davanti non spunta, quella prima, quella prima. Un attimino che stanno tuppuleando, un attimino, ragioniere, mi scusi, cavaliere. Curiamo qui, eh. Buongiorno, famiglia Nino Lattuca. Buongiorno, a Sevilla. Siamo venuti per tagliare il telefono. Come? Un telefono? Sì, lei ha 3 bollette da pagare. Ma non è possibile. E noi lo dobbiamo staccare, mi dispiace. Momento, c'hai un cavaliere in linea. Io gli tasso fuori, che vuole che ci dico? Ma guarda che è vero, va. Ma chiedo scusa, poi ce l'attaccano un'altra volta, poi, no? Certo, come lei lo paga? Su paga per davvero? Va bene, allora un attimino. Cavaliere, mi scusi se l'ho lasciato nel telefono, comunque siccome c'è la signora che sta presso di me, deve fare una telefonata urgente. Monsignoro. Mi dispiace, cavaliere, che dobbiamo interrompere questa bella conversazione. Lo sape come sono fatti i vicini di casa comunque. Allora che fa? L'aspetta a mare? Che dici? Ah, mi vuole telefonare dopo che telefona la signora? No, no, cavaliere, non si scomode. Tanto ora sto niscendo. Andiamo a insegnare. Comunque ci sentiamo. L'aspetto, eh? O segue, cavaliere. Lo posso tagliare? Che lungo stavo, ciao. Lo posso tagliare? Avanti, ora lo potete tagliare. E ve lo vado pensiero così. E mi dispiace. Vediamo quando finiscono tutte queste guai, ca. Che vuoi fare io? Ah, quando è che non da terrazza che c'è un papà e mio figlio, vediamo così ci faccio vedere un'antisa. Opa! Tagliacci i soldi! Dammi sgay! Opa, che bello cinema, opa, che bella sai, dammi 10.000, cazzata mammarai. Opa, che bello cinema, opa, che bella sai, dammi 10.000, cazzata mammarai. Sogno bello, sogno grande, c'è gli e mezzo iammi, vai a scuola ma ci sali e ma metta mezzo sale, rammi soldi, ramma pila, c'è un neppo che mi tira, c'è la zita che mi aspetta, che mi dà la cotoletta, io che balla, io che catti, che scarritta come gli altri, ma papà che piglio ligno, ma c'è bene, io ma schigno, sogno grande, ne che solo io mi seguo pure pure. Tu io non esci un pelo, non accapo mai. Su io non escio, pa mi scappa te mutande. Oh va che bello cinema, oh va che bella sai, dammi 20.000, cazzata mambarai. Oh va che bello cinema, oh va che bella sai, dammi 20.000, cazzata mambarai. Voglio fare, voglio la pizza, mia carusa ma carizza, ma si soldi io non l'aio, ma va come ci vai? Io mi affronto, mi confondo, abbio la mano, sempre a fondo, sogno rosso, sogno brutto, io ci tiro un po' prosciutto, c'è io pilo, c'è il petto, su tacchino e sotto becco, da carina, dove dico, io l'ho fatto, non lo dico, dammi soldi che ce l'hai, mi cazzata, ma farai! Su io non esci un pelo, non acchiappo mai. Su io non escio, pa mi scappa te mutande. Oh va che bello cinema, oh va che bella sai, dammi 30.000, cazzata mambarai. Oh va che bello cinema, oh va che bella sai, dammi 30.000, cazzata mambarai. Sogno grande ne chiudo fuori che non voglio su calore, ma ricoglio quando voglio, non mi rompo con voglio. Sogno buono, sogno caro, sogno rosso, sogno amaro, dammi soldi che ti ghiaccio, io mi zita, ma li altro. Sogno mai maggiorenni e dai già mi pendi. Sogno bello, sogno spento, io non piscio chiudo letto. Coppa tia, coppa mia, vivo babbo di dozia. Su io non esci un pelo, non acchiappo mai. Su io non escio, pa mi scappa te mutande. Oh, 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 papà, che tu stai a curia? I soldi mandare! Io non me ne voglio, non me ne voglio andare, e perché non me ne voglio andare? No, no, e va bene, va bene, va bene. bella rura e sbatterita, e quando è bella fatta e dolce e sana, signora non si scanta, e a Fabiana. Caiozzo cola la frutta bella. Chi l'aio l'aio rossa, chi l'aio chiata, sa mette a mezzo sugo, saluta iata. E bella donna e duci, talia che bella, signora chi capiu, e la busetta. Solo sugo la bota busetta bella, oh. Aqui è mele, che ci piace a tutti. A frutta rozzo cola, banane e cucuzzetti, vi faccia ricriare, che ci piace a tutti, che bella sta girasa, sta racinetta rusci, che è una rarità, che l'aio l'aio fina, ma che duci, e una muncina forte che fa zuci, talia quando è bella e genuina, signora che capiu, e la racina. Signora, che monte, che toca, che sa tutta bella è, che sei a regina da coppola do suo. Che l'aio l'aio bella, talia che dura, e sbatte niura niura di natura, quando sa mangia pare che una vasa, signora sa cattasse e la girasa. Signora Anastasia, guarda che bella, niura niura. E che sa mangia con tutto rossa, e che è bella. E ci piace a tutti, a frutta rozzo cola, banane e cucuzzetti, vi faccia ricriare. E ci piace a tutti, talia sta girasa, sta racinetta rusci, che è una rarità. Chi l'aio l'aio rusci, chi l'aio bella, e abbasta che tu tocchi ti parasce. E bella longa longa che già le sana, signora che capiu, e la banana. E amara cusaru, festa maligna, ci cascuri capi, ci spuntatigna. E cosa funda si, metto con moglio, abbasta canari, rubata fo. Nuccito, che bella sta macchina, dove l'hai comprata? O spaccio, e con peccasote, Pedro. Ma cattai una macchinetta, ma passano 200.000, non è longa ma è ricaretta e piglia magari lo 23, la mezzi da quando visti, tutta parasica di chiavo, ma la pago con tasci pulite e tutta vennichi se ci lo avo. Ora che viene stati, in questa macchinetta, facciamo tante cose, che ti pensi tu, ti porto a tavolmina, e ninni mammare, t'acchiapparanci mare, che tu casaccio io. Ora che viene stati, e questa macchinetta, tu non si spascio sai, ne ricriamo. Ti porta a tutti i banni, ti porta a tutti i gnoni, tu dare per un nacchio, e io lo maccaroni. Acchiana, acchiana, catarigli, ti porta la sotto questa macchina. Ora faccio viniciare, di un colore di cane che fui, da così cosa vuole buttare appena capire una tocca chiui, c'è e mangia nasce, questa musica americana, ma mettete ci metti sonassi, da su calore e la banana. Ora che viene stati, in questa macchinetta, facciamo tante cose, che ti casaccio io. Ti porto a tavolmina, che ninni e mammare, t'allippo una mare, che tu casaccio io. Ora che viene stati, in questa macchinetta, su non si spascio sai, ne ricriamo. Ti porta a tutti i banni, ti porta a tutti i gnoni, tu dare che io nacchio, e io lo passone. Atalia Rosita, da lei che bella sta macchina di rinza. E tocco cambio che te righi. Ti faccio bere la prima, avanti, aspetta. Ora, ora, tu si c'è la prima ora. Alleggio, ai, ai, era possibile, caramba, eh? A maccia però. Chiossai n'arriviamo. Ti porta a tutti i banni, ti porta a tutti i gnoni, tu dai che io nacchio e io lo passolone, ti porta a tutti i banni, a Gizza e lo castello, tu dai che io subbia e io tutto mattello. Che andiamo, che andiamo. Ma che sei curioso, ma che sei curioso, Che ci putta ma bambino l'occhi e calivi mi calopani sotto l'uzzo mi confondo e faccio cani pau pau a Tiaga e o mamuco tutti io nanda putia quando sera a poi mi cupo ogni spirito che sinfonia allora quando sogno attacchi via e ti tocco come mano tu mi allisci il maranzano come entro un mano. ma che sei curioso, Lo saccio, lo saccio, ma che sei curioso, lo so, lo so. Io m'accatto in roba vera, non ci vai da boutique, da matruffu una supera e fico secchi. A stasera la mezzita io ci sigo a tartarita e ma porta poi cavezza a così ma che apparesca ai quando sogno io con tia e malisci catomano io ti mungio a mia come sorano io cu sempre co palloni e marasponi coglioni io cu como a Maradona che cu tiro a tutti intorno. Siamo tutti a mezzo mare, mentre ni facciamo bagno, io ti tocco scatta bagno e mi bagno. Minchia da Durini e quasi e Dini. Che mi state facendo fare quasi che non voglio usare qui. Esco 300 canzoni. Ma bello che i cristiani siano e poi mi farà la baia. Allora una volta si affondava perché scriveva la sua calore, una volta chi, ora questo mi pare che c'è pulita però. Non si rende conto, non è uno che può fare, o popolo. Guarda dopo come state sentendo. Oh! Oh, chi è? Sto dato il microfono! Io manco mi sento lo spazio. Mi state sentendo? Stai dicendo io? A me mi passa buona, dopo come sentito? Bastasa. Io bastasa. E che vuoi? Chi è che hai a fare? Io facevo cose pulite e non zeccato. Se gente vogliono queste cose. Contento io, contento tutto, no? Si vino, si vino. Io si divertono, sai, si affrontano. Io come ne conosciutate, c'è una faccindaglia, io quando mi fermano per strada, molto sicco, io chiedo che me, come, io come sono accattato. Turi, Cussaro, giocavo pare sparo, Sando, a Vito, ci mozzicavo ito, Petro, a Gianni, ci resi due papagni, Iano, a Cola, e Gianni scivo fuori. È cornuto da capra fresca una e mezza. Pippo a Maria, ci appoggia e s'arricria, Turi a Ninetta, c'era una svetta svetta, Saro a Cicina, c'è si canta carina, Melo a Enza e ci una mensa. Vieni qua, a ballo cha cha cha, ba ba ba, ba bi da ba. Vieni qua, a ballo cha cha cha, vieni qua, pezzi giù fa. Cola cu Pippo, da ricchi c'hanno lippo, Franco cuiato, de periciano lato, Pino cuiano, urascio sulla sano, Tino e Turito, fitevo di burrito. E puttana la vedo ma una e mezza. Cosa filo? Turi a Melo, ci appoggio palifero, Ciccio a Sando, ci faccio coso tanto, a Vito, Ieiano, Uccipo Ciupigliano, Nino, Cucola, e Gianni Scivo fuori. Vieni qua, a ballo cha cha cha, ba ba ba, ba bi da ba. Vieni qua, a ballo cha cha cha, vieni qua, pezzi giù fa. Nino a Rosa, c'ha mussa poi da cosa, Zino a Teresa, c'ha zicca sembra presa, Nuccio a Tina, c'ha proi fina fina, Lina a Saro, su spuppa coso caro. Bel capito che da ciupo puttana. Facci Vito, a balla, a balla. Shake the canne. Cussaro, si fumo no sucaro, Salvo a Petro, ci resi in metro, Cola a Nino, ci resi lo destino, Pippo a Nuccio, ci misi in già stuccio.